mesela. Bir varmış bir yokmuş, ormanda bir kulübe varmış. Kulübede bir kız yaşarmış, adı Pelin'miş. Neşeli bir kuş gibi cıvıl cıvıl ötermiş. Pelin her gün ormanda dolaşırmış, hayvanlarla konuşur, oyunlar oynarmış. Bir gün bir kelebek görmüş, kanatlarını çırparak ona doğru uçmuş. Kelebek Pelin'e bir hikaye anlatmış, kayıp bir hazine adası hakkında. Pelin heyecanlanmış, hazineyi bulmak için ormana doğru koşmuş. Pelin ormanda yürürken engellerle karşılaşmış ama pes etmemiş. Cesaretini toplayıp ilerlemiş. Sonunda Pelin hazineyi bulmuş ama hazine altın ve gümüş değilmiş. Hazine ormandaki tüm canlıların dostluğu ve sevgiymiş. Pelin çok mutlu olmuş, ormandaki tüm hayvanlarla şarkı söylemiş. Bir varmış bir yokmuş,